Hazi shi zuthang ani loknyen na nabugi hazi shi zubi kap kha chewi nedin ni hagochu tambara shizu ni lamlu lejumda niba shi zu chewi shulu dazin bethang shi zubi kap nabugi thukar namgup chora nedin sum yeb I tamba dumra zoke shi regi bana 7 meter ni da shingi gerim chugi bana meter ji shingi ngetik da thibe jagup I shingi ngetik jeni gi delu lakcha A-frame zemedi lalin thabachin phentho A-frame zemedi shingdum ni meter ni bemi gothik di tele shing meter ni gi bana toro shingdum centimeter dukchu bemi tabdi inki gi yugu A zumbe zogop I A-frame di jina lalin mathap ki hema sa sedana ke di tikti zogop I A-frame lalin thapthangi kole hagoni delu rasai ugi tatokpa chuda dewa thapna Poshing to thang Hazeshin relu poda mogi meto nichara yedi beru di thima chuble Hazeshin chu tintubgi rik chuda lasi di chugop I tatokpagi labjada thidi rasai jina poshing da moshi chambe kop I dongi timda jache dongi tingse di centimeter sumchuda jache di centimeter ngapchu kop I debe bewachin shingi rato tento to be tutup I Shin zu chawi shulu zeli supala daw lubachin phentho dibyoda zeli luda shingi ragu phochuni myeong dibeni digi zeli di sada chiga tuni myeong tele shingi rago di zowachin shinchu chapda meli zuni lu phentop I tele chulugop chugi shingbom joni lu phentop I Dele ranjingi meli luni meli gi yuma kaw mache salijum zoni da shilu gobi chuzuni luya pentop I meli di lu da shingle centimeter chutham jabe lugop shingi chawa lubachin chichi da ribong do simchin thugi shinlu nepkyong jura yuma chapni shin ra kosalu yuma mi pe jagop dikhache duida disu yuma chabachin shin chu lejum be keni ge kokop thop I Nabugi tatongachi longnyen na judo zumbe jewachin haze doma chuya ja chewbe tani lu kephenye khaselbe khengobachin ngachi ledegi tatokpada dumra jakep chuda dewa chena dimache ledegi chithin goyang ang chini sumni naluya dewa che tupi kadinche